hmunkhat te um hnu ah biakinn i thlacam hi a si awk si maw, living together a si hnu i biakinn thlacam hi a si awk si maw ti kha a donghnak biahalnak si. Nan hngalh ko mi si. Nan fale kha nanmah nih nan ti ngam hna lo caah nan fale sik kha nan ka fial kha si rua tiin ka ruat i a zei khom hmanh sehlaw cu zong cu a ṭha ṭhiamṭhiam ko. Nihin Khrihfa mi Baibal ca cawnpiak ning ah hin nu le pa i pehtlaihnak hi fakpi in Cathiang nih a kan khampiakmi si. Zeidang zeidang nak nak i serious bak i a lakmi cu nupa i pehtlaihnak hi si. A rak mak ngai. Pathian nih serious bak i a khammi ningcang te i cawnpiak a kan duhmi area lak i pakhat cu nupa sinak sikan ngei te i hman hi a kan duhsakmi si. Cucaah cun nu nih nu le pa, nu le va innchungkhar kha kan ser tikah Pathian minung Khrihfa innchungkhar kha ṭha a simi nih cun zeitik hmanh ah va a ngeih hlan ah pa lung a hngalh awk si lo. Pa hngalh ti cu kan fale an thei hoi mang hngalh thei hngalh lo dik pa cu ka hngalh ko me hi an ti hoi lai. Chim duhmi cu nu nih pa he zeitik hmanh ah sexual relationship a ngeih awk si lo. Pa zong nih va a ngeih nupi a ṭhit hlan paoh kha sexual relationship kha nu dang he lungwah a ngeih awk si lo. Ti hi Bible ca nih a kan cawnpiakmi si. Sihmanhsehlaw nihin nan umnak ram nih zeitindah kalpi tiah cun Bible nih hin an nenh ti hna lo caah Bible hi an caah khing a ngeih ti lo caah nungak tlangval hi an nu sinak le an pa sinak kha sikan ngei lo khan an hmang i sport ah an ruah. Sex hi zei ah dah an ruah ti cun sport ah an ruah, exercise pakhat an ruah, just for fun ah an ruah. Mah cucu Bible ah ai ral taktak mi si. Nu le pa sualnak an tuah pin ah hin zeidah um rih tiah cun nu le nu sualnak an tuah i pa le pa sualnak an tuah. Cucu a va extreme chin rihmi si nain kanmah Laimi lak zong ah hin a rauh hlan ah um colh hnga dingmi cu nu le nu i um le pa le pa i um hi a rauh hlan ah um colh hnga dingmi si. I nu le nu le pa le pa um hi nihin ah hin lifestyle pakhat ah vawlei cung pumpuluk a cang cang. America lawng si lo, amah kan Kawlram hrimhrim ah Kawlram cu chim lo, kan Laitlang hrimhrim ah khan nu le nu le pa le pa khan um cang cu. Tuksum haza in zeitindah arsa kan thah ti lai? Mah ca cun nihin ah nu le pa sualnak hi fak piin Bible nih hin sikan ngei taktak in a khammi area lak i pakhat cu nupa sualnak a si i nu le pa living together nan um cang hnu ah cun biakinn chungah biakinn hi a thiang hlei ka tinak si lo. Nan inn nakin biakinn a thiang deuh ka tinak cu si lo nain Pathian mithiang mi hna nih amah Pathian upatnak i kan hmanmi inn le lo biaknak pakhat a si caah nu le pa hmunkhat te um living together hi kan support lo tinak caah biakinn ah hin tayawen tein kan ngeihter hna lo ding hrimhrim hi cu a biapi bak ti kha nan sinah chim ka duhmi si. Biakinn nan thur tinak nakin biakinn cu a thiang i inn kha a thur i an thur cang caah biakinn ah si loin inn ah va tuah hna seh ti khi si loin biakinn i khun kan piuh hna lonak a ruang cu living together si hnu i lehthah hi kan sport lo ti hmelchunhnak ah biakinn nan hmang lo ti hi a si hrimhrim awk a si ti kha nan sinah chim ka duhmi si. A tlik i a tlimi hna zong kha kannih Khrihfabu le bang cun tlik siah cun ṭha tein nu le pa an i rem hlan lo paoh cu pastor kha kal in makhan nupa hna kha thlacamnak kan tuahpiak bal hna lo. Amah balte nu le va kha nu le pa kha an i tli, an i fir, an i dawi i an kap hnih te an sinpit hnuah thlacamnak an tuah tu ahcun kan va kal i thlacamnak kan va tuahpiak ko hna an inn ah. An inn i kan tuah tikah kan timi hna cu ni ni nan i ummi hi Khrihfabu nih sport kan pekmi si lo. Kha fale nau hna hi hna nupa an i ummi hi maw cawng hna lai u ci tiah kan ti hna. Biakinn i an i um si ahcun nihin ai ṭhi ummi hna nupa hi zohchunh awk tlak bak an si caah kan fale vialte hna hi bantuk hin ṭhit um dingah i zuam u tiah kan ti hna. Zeitluk in dah thazaang ka pek hna cun ring cawk a hau lo, ring a hau lo, ring nan cawk khawh lo zong si le ring lo in lehthahnak ṭha ning kan in tuah piak hna lai. Vok thah hmanh a hau lo, lakphak ti le changreu zong in tuah khawh si ko tiah ningcang te ai ummi nupa an um lio ah khan mino vialte kha sport kan pek hna. Inn in i fir si cun hi hna bantuk hin maw um lai u ci tiah kan ti ko hna. Biakinn i ningcang te ummi kha kan i lawm tuk tinak ca laksawng kan pek rih hna. Kha nan ni nupa hna mino nan si ningcang te nan i ṭhit um caah kan i lawm tuk hi kan ti laksawng kan pek hna. Kan i lawm tuk nan nawl in cawng cio hna seh tinak ca sport kan pek hna nak kan tuahmi a si. Cucaah cun nihin i living together i um i ummi pawl hi nan pawngkam ah Pathian a thei lomi hna an lifestyle si ca kan fale vialte hna run cawng sual hna lai u ci ti kha thazaang pek kan duhmi hna si. Kum 18 nan tlin hna in maw tlangval kip le nu kip kha nan inn ah luhpi hna lai ci. It's not what the Bible teaches. Thei thiam ma? Kum 18 na tlin zongah pasai le Ha? Kum 18 na tlin zongah duh paoh in ka um cang tiah maw umnak nawl ka ngei cang tiah maw run ti citcet lai u kannih cu Khrihfa kan si Pathian biatak a theimi kan si caah ningcang tein va ngeih na duh si le ka pa va ngeih ka duh ko cang ka khin an ka hal lengmang tiah ṭha tein ti law ṭha tein kan in um ta hna lai na kum a tlin deuh lo zongah na kum kha na le hmuan kan ti lai ṭha tein kan in um ta hna lai mah tu hmanh kha a ṭha deuh tliknak cha cun sukloma kan kan fapa le nih nupi nan duh tuk cang i si kho lo seh ṭha tein kan chim u kan in ṭhit piak ko hna lai ho va nu zei kan ti hnga kan ti lai kan va hal hna lai kan zaangfah lai ṭha tein thla kan in cam piak hna ṭha ṭha deuh lo ma right kha makha dang ti lo kha nupi ṭhitnak dang ni lan um lo ti hi nan sinah chim ka duhmi si kha.